Assalamu alaikum. Ford Transit kaldı farlar. Pragatkası yanıb. İnşallah suyu o motora vurdu. Allah'ın izniyle sökək görək. Naracıyıq. %90%'ni düzəldəcək elhamdülillah. Burada da zeyt var. Bir de burada da turbinada da var zeyt. Sökmeye başladık. İşte devam ediyor. Çiçi motordu. Söküldü üstü. Aha. Üstünde kalofkasını çıkarttık. Azar imkan sökmek. Bir motor sökmek için neler söktü ya. Nama bütün darmadağın oldu. Yoktu. İnşallah güzel olur. Kaptan bir daha demir. Elhamdülillah. İnşallah görək. Birinci porsiyon nətər olur? Zeti atlamayıb hələ. Su atlamamış zeti. Belə oldu. İnşallah cavan şirkələr dəqiqini Allah istimad dəyər. Allah'ın izni. Gedib alarıq. Yüydü hazır. Tertemiz. Şım yanır. Bütün her bir şey. Allah'ın izniyle bize kaldı garofka. Porşunlar da tertemiz. Yani süper. Neciler getdik. Kulçular teze koydum. Gradişler. İnşallah görək. Yağacaq zat. Yavaş. Yanımda. Teker. Anon diskleri. Aldım. Düz koy bir de nerede koyarsan. Yok. Şeker değil. Yağlan yine güzel şey daha yani. Yağla insan değil böyle ha. Birinci porsiyon. Gladişler. Bence burada da bu yazılar var. Bu da böyle düzülür. Bir. Çepə tərəfdir qaroç üzüm. Birinci böyle başlayır. Allah'ın izniyle. Yavaş yığıram. Porsiyon kolça yığıldı. Altındadır burası da hem çəkif hem de şeylemək olmur. İşlemək olmur. Allah'ın izniyle kapağıdır. Yavaş yığılır Allah'ın izniyle motor. Bu bir tərəfdir. İnşallah görək yağacaq Allah'ın izniyle. Sıkıldı, bərkildi. Pompa koyuldu. Bunun şeyinden sıkıldı, bərkildi. Nasos koyuldu. İnşallah bərkdi. Bunun çep sıxanını düz verməyiblər. Sabah təzdən gedəsi olacaq Allah'ın izniyle. Demək olar ki, gedirdən yavaş. Germetka hazır. Yattan çıkma. Bunu der. Zeytiden de doldur. Şey boş kalmasın. Pompa. Rüzgar var Hasan. Windbolt. Silikon. Lazım mı? 8 mi az? Yakın Hasan bunda biri buraya alın. Kucu oldu. Burada etse buraya kadar.
Gələcəkdə nəyə baxdın? Sinəsinin şeyini düzəldirik. Ciddi bil. İnşallah görək. Bunu tutturmaq lazım. Yani Zavadskoy değil de bura zeyt vurması. Buraya bak bana şey silikon değil mi? Doldurmasın diye bunu böyle. Çünkü orada calardı orada. Ay sağ olun ağam. Kardeşler bak bizim mənim operatörlərə bu cürə verim ha. Bu bana var durur burada. Taxada şura hadadasın deyim. Bax belə. İtalyan kimi otururum. Ne değil ayın? Nasıl? Görüyor demek ki sıkınca. Aslında işte tırıklılar sen. Vay bak bir şey kımıllama. Öyle. Mogda. Kahvaltı video. Arada sama havik. Bizim ziyozduçkamız ağızda kaldı. Bu da mı? Bu da. Benim spektrelim. Devam. Süper bir şeydi ha. Ha, gördün mü? Yadımızdan çıkmış daha iyi. Bunu yağlama alsan ki bu ciğer açılmamalı. Neden onda lambatadan gel. Mahabik de hazır. Kaldı bu taraf. Bu tarafta da bunu düz vermişler bize. Şöyle ne terleyecek. Evet, basacağız bu. Bunda yok değil. Analiziz. Bunu ince sökmüştük. Diyorsun ha. Pastanmış. Şuradan zaten çok ola. Au! Be! Çıkan döreğin. Be! Tayyip tut sensin diye. Yok şey. Kendisi bu anda oradan başmaya diyeyim. Bence ayrı avu yediyse düz yurda. Videoda. Saniyeler değişmek lazımdır ki yemesin saniki. Şey. Zeti ay tutira. Selamun Aleyküm. Kalovka yerleştirdik. İnşallah bulutlarını temizleyirik. Yerleştirdik buraya. Allah'ın izniyle. Bakay. Ahır neler olacak. Yaxşı olar inşallah. Kalovka koyuldu. Klapanlarına zırtçıviler ne dolarlar düzeltmiş. Hiç hepsi takmış. Allah'ın izniyle. Şimdi bunu bırakası ki sıksın şey. Avacı hemen. Hoppa. Oldu defçi mi? Allah'ın izniyle. Bunlar da ölçüdülerden. Zajganyan ölçüler. Bu belə bax, Asteyir Cavanşir. Buradan. Maxavik de var. Burada bir doçka var. Neyse, bir de korkarlar dedim. Bu da belə hazır vəziyyətdədir. Evet, dağıldı hala.
Bu da spetitten ondan fərc yaptılar ki şey olsun aylanmadan. Necə oldu bu? 8 nömrədir mi aylanmadan? 8 nömrədir. Yiyemez çok bolt bağlayıp yapılar. Bize isip bağla sen ne olur dışarıda? Dızıqlıyam. Hasan. Bir de sen de ne? Sen lider. Şimdi eline canım yapıyorsun mu? Трещотка, погоди. Tezele. Ne oluyor? Turbina, kondisyoner hazırdır. Çüt tasar sürüsün hiç olmaz. Elhamdülillah. Yığdım bütün motoru. Hazırdı. İnşallah yerine yerleştirmeye başlayacağım. Maşın üstüne. Elhamdülillah. Bacardık. Şükür Allah'a yığdık. Aha, bu da bizim vəziyyət. Hadi. Qaldı şunurlar. Selamun Aleyküm. Yığdım. Şlanklarda da hazırlandı bütün hamısı. Elhamdülillah. Radyatörü da yerleştirdik. Çok az işimiz qalıb Allah'ın izniyle. Bugün kutlayacağız. Böyle. Geldi çatdı zetiye. Təzə zetidir. Tökündü inşallah 5.30. Allah'ın izniyle. Tökür yavaş yavaş. Tek olmur ha, tek olmur. Bismillah hele. Canım varsa. Bismillah. Elhamdülillah. Gider şunur yadımdan çıkmıştı takmak. Vallahi koddandı Allah'a şükür. Hadi koddandı. Mahalikte duran daçki takmamıştım toğu. Koddan var dedim görüm. Bir tane yardıma çıkıp takılmış. Buran için koddadı elhamdülillah. Şükür Allah'a. Elhamdülillah yığıldı, tutardı. Hazırdı. Maşın ne kadar lazım işleyir. Her şey normada. Su, antifriz, kareka, turbina yığıldı. Burada da normal. O kapının da ofiste çeyindi. Ne de onun adı? Kalotkan. Yani hiçbir ışık yanmır, normal bir şekilde işleyir.